Ӕрыдоны пъӕлицӕйӕгтӕ рабӕрӕг кодтой, банчы картӕйӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ чи адавта, ахӕм нӕлгоймаджы. Барадхъахъхъӕнджытӕм ӕххуысмӕ ӕрбацыд 65-аздзыд бынӕттон цӕрӕг. Уый радзырдта, йӕ банчы картӕ кӕйдӕр къухтӕм кӕй бахауд. Электрон чыссӕйӕ цӕстфӕлдахджытӕ систой 40 000 сомы. Ӕвӕстиатӕй пъӕлицӕйӕгтӕ раиртӕстой, закъоны сӕрты чи ахызт, уый. Разынд йӕ сыхаг. Фӕндзай авдаздзыд нӕлгоймаджы азымджын кӕнынц банчы картӕ кӕй адавта ӕмӕ ӕнӕзакъонӕй ӕхцайы фӕрӕзтӕй кӕй спайда кодта, уымӕй. Ацы цауы фӕдыл Ӕрыдоны слестгӕнджытӕ байгом кодтой уголовон хъуыддаг 158 статьямӕ гӕсгӕ. Банчы картӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ ӕнцон у дарын. Нырыккон дуджы адӕймаг ацы лӕггӕдтӕй пайда кӕны йӕ удӕнцойӕн. Уымӕ гӕсгӕ арӕх цӕстфӕлдахджытӕ ӕрхъуыды кӕнынц алыхуызон гӕнӕнтӕ, цӕмӕй банчы картӕ раафтид кӕной. Ацы цау дӕр афтӕ. Картӕй пайдагӕнджытӕ хъӕугӕ информаци цӕстфӕлдахӕгӕн сӕхӕдӕг фехъусын кодтой. Ӕрыдоны районы пъӕлицӕйы кусджытӕ ма иу хатт цӕрджыты зӕрдыл лӕууын кӕнынц, цӕмӕй сӕ банчы картӕйы номыртӕ, паспорты фыст информаци ӕнӕзонгӕ адӕмӕн ма хъусын кӕной. Уый сӕ бахъахъхъӕндзӕн фыдгӕнджыты гӕдымитӕй.